Aku Sang Hyang Cintya Geni, pamlabar geni sajagat, buta, léak, desti, satrun kuta kageseng. Ih, taksu ngidep wana. Kena Sang Hyang Manik terus Manik Astagina. Sang Hyang Taksu Dibya, batinku Surya Candra. Anyunari sabuana, ala, ayu, katon ring idep. Teka jati ening, teka tutupan, teka tutupan, teka. Katangi, Sang Hyang Samirana, pangringit pamolah cara. Om Brahma munggah Déwa urip jeng. Ong Sambu mulih ring Wisnu, Sangkara mulih ring Mahadéwa, Ludra mulih ring Brahma. Maheswara mulih ring Iswara. Iswara mulih ring kayonan, kayonan mulih ring ati. Om Kesama Swamem Mahadéwa. Pangaksamaning ulun ri Paduka Betara Hyang Mami. Sang wusang larana sarinin ongkara ratna mantra. Lamakana tan katamanan upadrawa luput kamiring tulah pamidi. Mawastu paripurna tan kajauhang pangila-ila. Apaning ulun wani anguncaraken katatuaning Sang Hyang Purana Tatwa, sang sampun amorin acintya. Ngijih. Sang Hyang Ringgit Yata, wamolah cara kadi gelap, sumeresak tumurep panyikang rantening praja manala. Tansah Sang Hyang Kawiswara mungel kunang tatwa carita. Wapan yeki kang wimuda, pipraya anyaritaaken kunang carita sinembahan. Kekuananira kebo iwa. Samangkana. Mangke caritanan. Pirang dina kunang lawas, natan juga. Arya Karang Buncing ngaderbe suta. Rikala déwasa ayu matur pasira maring parhyangan Bedugul Gaduh. Sangkan yoganira. Saksana mijil ikanang putra mautama. Bina ikanang angga, wabara satsat Werkudara. Pirang dina kunang lawas. Matemakan jejaka puwasira. Yata mangaran Kebo Daruna. Prasasta ring rat wibuhing widya sakti laksana undagi mautama puwasira. Irika puwasira, wamupulaken ikanang taruna 33 kuéknia, mangaran Taruna Batu. Kebo Taruna mawéhaken guna widyania kalawan Taruna Batu prasama. Prasama lawan Wadawa Taruna Batu. Sida sira Kebo Taruna ngwangun ikanang parhyangan. Yata nimitanian. Ikanang Wadawa sigaraking samuka sumuyub lawan sira. Apan dibirengan Kebo Taruna tansah karenga dinira sira Naranata. Ya nimitanian ngumarani sira Patih Pasung Gerigis. Tabih! Inganika Déwa Prabu. Apa nimitanian pranagata inganika ngumarani yéki patik inganika. Menawa hana rahat kang kaginupita, énak wistariakena. Nah, bener, Paman. Apa nana dahat pipraya wistariaken aci lawan kita? Pangupa apa ika Déwa Prabu? Paman, karenga daya aci pakon ikanang Wadawa ngwarahana wong taruna mangaran Taruna Batu. Sakti wibuhing widya. Ya nimitanian aci arep ngadegaken makera kriana patih. Kéwala, ana juga pangarep aci amintonaken rumuhun sira Kebo Taruna. Madulur perang tanding lawan prajurit patih bawa danda mantri prasama. Yan mangkana apa mangké ikanang winaya? Paman, warahaken lawan caraka, angawa iking sewala patra. Daging nia tanana singsal aminta Kebo Taruna dateng marangki. Mangkana juga lawan para patih sadaya, marikanang garbania. Lamakane dateng marangki amintonaken guna sakti wisésanira Kebo Taruna. Sadirik Déwa Prabu Wana Tengiring. Sigra. Ya. Wah. Tut. Tut, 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 adin beli cai. Kéngkén, kéngkén, kéngkén beli. Keparasin, keparasin iban cainé. Tepesan cai ngaba bayu nduk, bayu won-wonan. Sawiréh cai ngiring pamargan dané Kebo Taruna. Bang sing ulian cai rered kawibawan dané. Tiwasin, sasukat mekelé Kebo Taruna adana dini di Sigaraking. Jeg melah-melah kadi rasa guminé. Wewangunan mina kadi pura, kéto masih di carik. Jeg gemah ripah loh jinawi. Beneh pesan, beneh pesan to, Beli. Kadi tegal makuéh tukut nia ginawi parek tekapi pasutaman. Tan bina cara tegal ané meg padang né, karauhin tekén para pura né makejang. Bina kadi sampi kambing jaran ngalih aman-aman. Ih, saja, Beli. Dané Kebo Taruna nak polih sewala patra saking Ida Betara Dalem ring Bedahulu. Dina dibi dugas suud makarya semer, dané nganikayang nak dina jani lakar kemu ka Bedahulu tangkil. Payu ja apa tusing, Beli? Yéh, saja, Tut. Nah, nah, nah. Yén suba kéto ané jani, luungan tangkilin dané Kebo Taruna ka jeroné. Nah, yén suba kéto masa déwék cang, Beli. Jalan, Tut. Jero, jero, jero mekel Kebo Taruna. Durus-durus medal niki titiang saplar punika taler adin titiang saplir sampun nyantos driki. Warnanda. Wari wijil sira Kebo Taruna. Umawas rika kananing wadwa prasama. Angkat sira Narpati lampaking bala. Ceraga ayunaning parayatna. Aduh. Duh kapan, duh kapan titiang tuna yatna. Ceraga kita. Apa nimitanian parana gaja kita dateng marangki? Enak warahaken. Inggih, inggih, jero, jero mekel. Wénten titiang driki nénten wénten tios. Jagi pacang nakénang. Durus napi tan mangkin jagi pacang mrika katangkil ka Bedahulu ring Ida Palungguh Dalem. Wah, ceraga. Aywa, luih kita dateng marangki. Apan tan pariwangde yeki tuanta bepraya lumampah maring purian. Enak tam-tamaken rua kueh nia ikanang taruna batu. Yeki bepraya pamit lawan yayah rena rumuhun. Wapupul pasira prasama ri arepin garba ingulun. Aduh. Inggih, Bang Hyang. Titiang jagi pacang nabdab punggawa taruna batune sane jagi pacang ngiring Ratu mrika. Poma. Tabih! Inganika bapa muang ibu, pamit yeki ranak tebih baraya lumampah maring kanang Bedahulu. Poma, poma kita lumampah. Moga-moga sida sidi labda karya kita. Poma kita lumampah, nanak. Sigra. Lumampah sira Kebo Taruna kacunduk kelawan wadwanira ring arep. Jero, jero mekel. Sakadi panikan jerone wau, niki sampun kekalih taruna batune. Sane jagi pacang ngiringan jero mekel mrika ka Puri Bedahulu. Wah, yan mangkana enak, tut uri mangke lampahku. Singgih, kaneda ngiring. Sigra. Kacarita mangkin. Ri sapamargin mekelé Kebo Taruna. Katon luih kahanan jagat Sigaraké. Tan lempas ring kahanan Tri Hita Karana. Makéh ikanang sato, manuk tumreping prajemanané. Yan baosan ring parhyangan, sampun jati-jati luih napi malih ring pawongan lan palemahan. Sami sumuyub parajana ningak kaluihing mekelé Kebo Taruna. Luir kadi Sang Hyang Surya ri kahanan ngénter jagat. Wah, sigra, sigra iki prapta maring Bedahulu. Saksana. Prapta sira Kebo Taruna maring Bedahulu. Mangkana juga para patih parasama. Tansah ikanang punggawa parasama, anyih ningaken kunang kasatian. Sang Narapati manjing pawasira maring kedatuan. Samangkana Likat sahananing caraga. Punggawa anyatur désa prapta mingkéné. Bala parasama juga wuwus katitah ajaga-jaga. Inggih, inggih, sayuwakti Ratu. Mangké yéki tuanta pipraya matur lawan sira Naranata. Inggih, durus, durus, Ratu. Lihat, para patih matur gama mapupul makusara lawan swanegara. Ana patih tunjung tutur saking tenganan. Ki Buakan saking Batur. Ki Kala Gemet saking Tangkas. Ki Giri Mana saking Buléléng. Ki Walung Singkal saking Taru. Ki Kopang saking Seraya. Ki Tamyak saking Jimbaran, Ki Tunjung Biru saking Tianyar. Likat juga prajurit parasama ataki-taki apan pipraya. Mintonin Sangkaning wong madurgama kadi Kebo Taruna. Mangké caritanan sira Naranata. Muang kipasung gerigis sedeng ngantekaken I Kebo Taruna. Singgih pinganika Déwa Prabu. Apa arep kawedar déning andika wénak warahakena? Duh, Paman Patih Kipasung Gerigis, menawa wuwus prapta sira Kebo Taruna mangkana juga para patih samuka. Menawa wuwus prapta Paman. Singgih inganika Déwa Prabu. Ayu inganika sangsaya ingsun wuwus wanamtamaken ikanang wadua parasama. Mangkana juga para patih wuwus prapta mingkéné. Mangké angantekaken Kebo Taruna kéwala. Moga-moga sigra-sigra Kebo Taruna prapta mingkéné. Déwa Prabu ayu inganika sangsaya, menawa hana ring lampah sira Kebo Taruna. Urung pepek ikanang wicara. Wantian prapta sira Kebo Taruna. Sigra. Lumiring ring tingal ira Kebo Taruna wau prapti. Ing kéné sira lungguh kapepareng lan maniriki. Duh, Kebo Taruna yan mangkana énak pepareng kita. Singgih. Singgih inganika Déwa Prabu. Suksema apan sampun ngwéhaken Kebo Taruna apar. Nanging apa nimitanian inganika ngumarani Kebo Taruna? Duh, Kebo Taruna kita. Apa nimitanian acé ngumarani kita? Apan masué acé ngrengaken Kadek Jayanta lawan ikanang wadua prasama. Ana wong taruna wibuhing sastra undagi utama muang wisésa maring rananggana. Ia nimitanian acé ngumarani kita. Mangké ingsun ana ing kéné, menawa ana suwija karya lawaning ulun énak warahaken. Duh, Kebo Taruna, acé arep pangadegaken kita maka rakriana patih. Nanging apan tan eman pinaka rakriana patih wenang yéki mintonaken guna saktinta. Yan tan mangkana tan paricaya acé. Inggih, inganika Déwa Prabu. Kagiat ingsun ngrengaken kadi sajaringanika. Apan samuka arep pinaka rakryana patih, lamakané sida parek lawaning anika. Moga-moga sida ingsun mangarepi para punggawa samuha. Apan dahatin madurgama waduaning anika. Yan sadéra kita kadi pangarep aji, marikanang péjéng genahnia kita kapintonaken. Hana craka wuwus anamta makanikanang lungguh. Mangkin énak araryan apan karya ring ulu ikanang surya. Waduh, suksema dahat yan mangkana. Wana dengiring iki Kebo Taruna. Paman Pasung Gerigis, énak prasama maring madya. Pascat akanikanang pakeban. Singgih kinganika Déwa Prabu. Wana dengiring. Sigra. Uri wuwus mangkana araryan bawa sira. Kebo Taruna angantikaken kalanira kapintonaken. Ora kuweh paksan ngisang nada. Tut. Oyong-oyong malu jap neng, Tut. Aduh. Apa ané mirip lakar ortang poman tekén cang? Tut. Suba teka ané madan Kebo Taruna mara tepuk poman. Jeg tumbén kadi rasa nepuk anak ané siteng tur buin tegeh kakéto. Benah buka orta anak adi panepi siring to. Saja, saja poman. Sakéwala ané jani cang dok nawang. Yén buka orta di panepi siring nak karaosan Kebo Taruna dueg nyastra. Dadi undagi. Tur dueg seniané lénang. Kéto masih karaosan Kebo Taruna sakti ngelah ilmu kanuragan. Sakéwala, to nak mara orta kan sing kéto ya. Iraga sing tawang beneh kén pelih ya. Beneh pesan cara orang cai Tut. Nah, kéné jani dingeh-dingeh pomané sawiréh Ida Déwa Agung nak lakar nguji malu kesaktiané Kebo Taruna. Nglawan para prajurit lan ida para patih sami, ditu di péjéng tongos. Nyanan mara ja ngidang muktiang beneh pelih ortané. Sakéwala, ngidang ja Kebo Taruna lakar nandingin prajurit lan para patih makejang. Sawiréh prajurit tur para patih Ida Déwa Agung nak sakti tur ngelah ilmu kanuragan. Ijang jeg sangsaya kadi rasa Kebo Taruna nyidayang ngasoran prajurit tur para patih sami. Nah, tulih benyap kentut. Nah, né jani papang pasti ngenggalang kasép jalan-jalan. Nah, masa déwék cang poman. I Pasung Geriges sakayuda ngwarahaken pakunira Sang Naranata. Uduh, para patih, gumatih bawa dana mantri prasama. Mangké renga akena pakunira Naranata, énak mangké yatna-yatna lumampah maring genah kamintonaken I Kebo Taruna. Sira palem pipraya medal enjing. Inggih, para punggawa sareng sami ngiring siaga-siaga mangkin. Sigra. medal ijing lumampah ngruruh ikanang genah. Waridanan mangké. Samuda wuwus prapta. Duh, wadua kita prasama. Yéki mangaran Kebo Taruna. Yan mangkana mangké énak pintonakena. Sigra. Riwus mangkana, tulus ikanang papintonan. Wah, kabéh ikanang Déwa, Déwa Prabu. Yéki aminta lugraha kalawan inganika lamakané kawenangan mangarepi punggawa inganika. Sigra. Wah. Ya. Ya. Énak centokakena kawisésané. Anu muah, antian manur gama puwa sira Kebo Taruna. Ané manikanang punggawa prasama mangarepi apan satsat kala mercu Kebo Taruna manikanang rana. Iki pinaka cihna Kebo Taruna wenang matek Sénapati. Wah. Tut, tut, iwasen cai tut, boy. Jeg kadi rasa cara macan ngamuk Kebo Taruna. Jeg konyang kalah para prajurit Ida Dwagung méh ratuh tut. Aduh, aduh saja, Paman. Jeg tumén jani ada ané ngidang asoran para patih Ida Dwagung. Tut, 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 iwasen tut. Jani para patih lakar mangkat ngarepin Kebo Taruna. Aduh saja, Paman. Sigra. Mangké caritanan mangkat para patih prasama ngarepaken Kebo Taruna. Singgih inganika patih prasama. Ampura dahat apan pramada ingsun pipraya ngarepaken inganika. Wah, Kebo Taruna kita mangké mijilaken ikanang kawisésan. Sigra. Wah, anu wah, anu wah, anu wah. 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 Anu muah, anu muah. Ya. Hui. lihat, kakanan ikanang papintonan. Oh, aduh, duh, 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 duh. Méh. Jeg kadi rasa makejaran, makejaran, makejaran siaté, Tut. Jeg telah kasor ida para patih ané sakti-sakti makejang. Béh. Yén sing bes pican Ida Betara ja mirip né Kebo Taruna, jeg kadi rasa tusing nyidayang lakar ngasorang para patih sami. Aduh saja, Paman, jani cang mara percaya tekén pakrimik panjak di pada pisirik. Aduh, jani kéngkén lakar unduk kéné. Iwasin, Tut, Ida Dwagung lakar mabebaos tekén Ida Gusti Patih Pasung Gringgis. Aduh saja, Paman. Segera. Duh, Paman Pasung Gringgis. Yukti sakti teguh sira Kebo Taruna. Yan mangkana poma kita ngarapaken. Sia kinganika Déwa Prabu. Ri kapanuwikan yéki ri sepakon inganika. Sadéra wingsut lumaksana. Sigra. Wantian madurgama akan ikanang. Abéng wijang sira Naranata Ki Pasung Gringgis mangkat. Ari wau kluir geger ikang praja Manala. Kebo Taruna. Tan ana wanih mangaran Kebo Taruna. Satria Watama. Awinur sida satria mautama pabrawanira. Wah, Kebo Taruna, yatna, yatna kita. Wah, sadéra. Wah, ai, yé, nah. Wah. Wah, yan mangkana amit-amit ikanang keris mangké. Hai! Yé! Hai! Wah! Yé! Ah! Wah! Yé! Wah! Wah! Amit ikanang tombak pinaka sarana mangké. Wah, sadéra. Ya! Yé! Wah! Tan kasor, tan kasor, tan. Yé! Wah! Iya! Wah! Kagiat yéki riguna saktinta ngawa-ngawa sanjata. Mangké énak ikanang baku tengen suku pupuh pinaka piranti. Wah, sadéra. Hei, wah! Sira Kebo Taruna lawan Ki jayanya maring rana. Adi hari lawan merga. Tanana jaya tanana kasor masuwe kanang papitonan. Anjuka kasor magarwa. Ya nimitanian kahadang denira sira Naranata. Udah. Paman Pasung Gerigis. Muang Kebo Taruna kita. Pascataken ikanang papintonan mangke. Kebo Taruna, yukti-yukti teguh satria mautama kita. Ah, pirtia prasama. Mangke rengaken sabda aji. Apan iki pinaka genah angukur kawisesan sira Kebo Taruna? Jastesmat iki mangaran pura pangukur-ukuran. Ana muah bale pasinggahan apan dawa. Jastesmat iki mangaran pondok dawa. Mangkana juga makueh ikanang sawa prajurit kadi gunung yan lumihat. Jastesmat iki mangaran sawa gunung. Kengetakena sabda ing ulun. Uduh, Kebo Taruna enak peparek kita. Singgih. Apan Kebo Taruna sida nyihningaken kawisesane. Mangke ace angadegaken sira pinaka patih. Amangku bumi pepareng lawan.